Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетын ханаалыгар оптуорунньуктааҕы таһаарыыны үөрэххэ, идэҕэ аналлаах эйгэ биэриини көрөҕүт. Дьэ, күндү доҕотторбут, бүгүн медицина эйгэтин кытта инникитин олоҕун ситимниэн баҕарар үөрэнээччилэргэ туһаайан бүгүн студиябытыгар биһиги үөрэх кыһаларын, медицина үөрэҕин кыһаларын ыҥырдыбыт дьэ манна тустаах специалистэр ыалдьыттыахтара. Хаһан ханнык экзаменнары туттарабытый, хайдах бэлэмнэнии туһунан сиһилии билсиһиэхпит. Онон быһа пиргэ ыйытыыларгытын ыытаарын 894 279 Үрбэкки 62 нүөмэргэ. Дьиноҕоттор студиябытыгар бүгүн, бүгүн биһиги ыҥырдыбыт Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун 2022-23 сылларга үөрэххэ тутар хамыыһыйа эппиэттиир секретарин Семен Николаевич Гаврильевы уонна Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж дириэктэрин Российскай Федерация үтүөлээх бырааһын Дмитрий Афанасьевич Алексеевы үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Онтон бу Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министиэристибэтин иһитиннэрэринэн бу Саха сирин орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр сайабылыанньаны биэрии холобура быйылгы дьылга ахтырдьах ыйын көрдөрүүтүнэн хүрбэ тыһыынча 439 сайабылыанньа киирбит эбит сөп. Бу манна порталга көстөрүнэн ордук элбэх сайабылыанньа Дьокуускайдааҕы медицина коллеһа олох бастакы күөҥҥэ сылдьар эбит. Эһиги колледжкыт 2953 сайабылыанньа. Манна биир миэстэҕэ ортотунан 5 киһи де конкурска киирсиһэр эбит, конкурстаһар эбит. Ол иһин дьэ олох бастакы күөҥҥэ сылдьар оттон бу Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжтан кэпсэтиибитин саҕалыаҕын. Баһыыба. Үтүө телевизорынан көрөөччүлэр бастатан туран бу телевидение үлэһиттэригэр маннык туох биэрбиттэригэр возможность биэрбиттэригэр билигин бу үрдүк орто үөрэххэ киирии быраабылалара уларыйаннар онно сөптөөх иһитиннэрии оҥорорго анаан передача оҥорбуттарын наһаа диэн махтанабыт. Онто итиэн эппитин курдук кырдьык биһи колледжпытыгар киирии сылтан сыл үрдүү турар. Онно сөптөөн Здоровья харыстабыла уонна үөрэхтээһин наука министерстволара быһаарыыларынан быйылгы дьылга эмиэ бу үөрэххэ киирии оҕо ахсаана ол эбэтэр эһиилги дьылга үрдээтэ биэһин киһиннэн. Уонна аҕыс специальностьпытыгар бука барытыгар ылабыт. Барытыгар ылабыт. Төлөбүрдээх да баар, төлөбүрэ да суох баар. Төлөбүрэ суох государство счетугар ылыллар 600 миэстэ буолар. Урук биһиги холобур 500 түүн ылар буола билигин 600 киһини ылабыт. Өссө биир уратыта диэн баар быйылгыга туох бу Булуннааҕы балыыһа Булун оройуонун уонна администрациятын уонна Уус Алданааҕы балыыһа уонна администрациятын уонна Чурапчы улууһун салалтатын уонна балыыһа суруктарынан сөп түбэһиннэрэн бу оройуоннарга, улуустарга биһиги отделениеларбыт аһыллара бака туохха сылдьаллар, проекка сылдьаллар. Онон то министерствобит, эбэтэр үөрэхтээһин министерство быһаардаҕына, ол онно отделение аһаммыт, бу үөрэнэр дьорго туох условия оҥороммут миэстэтигэр бу экономически өттүнэн выгоднай буоларыгар диэн этэ. Оччоҕуна биһи билигин аҕыс отделениелаах буоллахпыта, 11 отделение. Ханнык отделениелар дьэ киирдилэрий? Онуттан тутар хамыыһыйа ханнык ыйтан саҕалаан докумуоннары тутарый, бу онлайн ыытыахтарын сөп да уонна специальностар тустарынан. Уонна то основной уларыйыы диэҥҥэ бу быйыл март ыйга кулун тутар ыйга тахсыбыта. Үөрэхтээһин Россия туга бирикээһэ онно сөптөбөһүнэн бэрээдэк оҥоһуллубута хайда үөрэххэ ылыы быйылгы дьылга уонна эһиилги дьылга онон сүбэһитиннэрэ бу үөрэх тэрилтэлэрэ бука бары бэйэбит балаһыанньабытын оҥоробут ол балаһыанньабытыгар үөрэххэ хайда киирэллэрин диэн ол тахсар первай марка бука бары орто үөрэхтээһин учреждениеларыгар сайтарыгар. Бу инники сылларга бир туох баарынан оҕолор олох уонна төрөппүттэр даҕаны бу сайтары олох көлбөттөр. Ол туһуттан наһаа элбэх боппуруостаахтар. Онон бастатан сайты көрүөххэ наада. Первай мартан бокко бары обязательно Россия уурааҕар сөп түбэһиннэрэн бары сайпытыгар киллэриэхтээхпит. Хайда балаһыанньаннан быйылгы кэлэр дьылга үөрэххэ ылабыт диэн. Иккиһинэн, оҕолор бу үөрэххэ киирэр специальностарын талыыларыгар үлэ барыан наада. Ол иһин билигин министерствэннэн даҕаны, бу доруобуйа харыстабылын үлэһит туохтарынан тэрилтэлэринэн даҕаны профориентационнай диэн идэҕэ билэмнээһиҥҥэ үлэ бөҕө барар. Онно оҕолор активнай кыттыахтарын наада. Уонна бу доруобуйа харыстабыла диэн эн эппитин курдук буолан бар ол иһигэр наһаа элбэх специальностардаах. Бэйэ-бэйэлэриттэн наһаа уратылаах, ону билэллэригэр уонна интэриэһиргииллэригэр диэн бу университет даҕаны биһиги да үлэһиттэр уонна ити эппитин курдук доруобуйа харыстабыла үлэһиттэрэ бука бары оҥороллор. Онтон ол кэнниттэн дьэ докумены ылыы саҕаланар бэс ыйын 20 күнүттэн. Ол иннинэ ким да докумены ылбат. Ол кэнниттэн суруллан турар бу туоха Россия үрдүнэн 20 уонна тириэ 25 августка дылы ылаҕыт диэн ону бэйэтэ быһаарар бу үөрэх тэрилтэтэ. Эбэтэр 20 да оҥоруон сөп, 21 да оҥорор. Ону биһиги бу университет хайдах үөрэҕин түмүктүүрүтэ тугу заявление ыларыттан онтон көрөбүт. Тоҕо диэтэргин онно киирбэтэ или кыайан конкурска хапсыбата оҕолор биһиэхэ киирэллэрин курдук ол иһин биһи кинилэри күүтэбит. Ол иһин биһи сороҕор уһатан биэрэбит сүбэ бэйэскэ Ол иһин ити Россия үрдүнэн инник эмиэ утуох бар уларыйыы бар. Быйыл буоллаҕына эмиэ урукку куду испытательнай диэн бар. Биһиэхэ лаборатория уонна фармация эрэ туттарбатта. Онтон атыҥҥа бука бары специально аҕыс специальность алтатыгар бука барыта бар. Быйылгы дьырга уруккутаар урук зачет, не зачет диэн эт. Билигин буола ону оценивается диэн. Ол эбэтэр оценка турар. Бал. Да. Ону туохха биһиги туохпут аттестат оҕолор ылалларыгар онно сыала чыыһыланан киирэр. Ол эбэтэр уларытан, элбэтэн биэрии диэн суох буолар. Ол эбэтэр 5, 4, 3 оценкаларынан киирэллэр уонна конкурска кытталлар. Ону таһынан этиэм этэ бу тугу оригинал маны эмиэ оҕолор уонна төрөппүттэр хонтуруоллаан көрөргүтүгэр оҕолоргутун сүүбэттэн сүүбэ бэһис августка дылы бу учебнай тэрилтэ балаһыанньатыгар сөп түбэһинэ ханнык күнү ыйбытыгар баҕа сүүбэ булума сүүбэ икки да булун сүүбэ үс ол күҥҥэ ровно оригинала эбэтэр аттестата үөрэх тэрилтэтигэр сытар буолуохта Сып ол тэрилтэҕэ үөрэх тэрилтэ аттестата буола боҕо куонкурустан уһуллар. Ол эбэтэр төһө да үчүгэй сыаналаах да буоллун, конкурстан уһуллар. Ол гынан баран биһи этиэппитим курдук университет ыларын быһыытынан, кинилэргэ баралларын быһыытынан онон биһи күүттэрэбит кыратык. Ол холобур кинилэр бүтүллэр, бүтэрдилэр. Ылан, оччо оригинал ылан биһи сарсыҥҥы күнтэн зачисление оҥордулар, кинилэр эрдэ оҥороллор. Онтон биһиги уже саҕалаабытынан барабыт. Ону зачисление тэппитим курдук 120 тылаттан уже биһи или 125-тэн саҕалыыбыт. Быйылгы уларыыга ити отто баалы урукку курдук иһин биир. Быйылгы уларыыга киирдэ бу төрөппүттэр уонна школа оҕо үөрэнэ сырыттаҕына ситиһиилэргэ ол бу күрэхтэһиилэргэ кыттарын быһыытынан ситиһии бөҕөлөөхтөр. Чемпион igen. Олимпиадаҕа кытталлар. Олимпиадалара ген. Ону учуоттуурга эмиэ киллэрдилэр оценивать. Ол аата эмиэ бал дополнительно биллэр буолар. Урук суох Камыгая көрөн. Ол дети докуменнаргыты оло үчүгэйдик ыыталыахты скан буоллаҕына бэйэҕэ билэҕэ бу көрө былырыын биһи бу көйлэрэ эмиэ үлэлээппит электронным. Даҕаны быйыл эбии киирдэ өссө МФС докумены биэрэргэ. Өссө киирдэ көҥүллээтилэр эпид ситуация үчүгэй буола очно аҕалан биэрэргэ тиэрдиэн. Ону эрдэ докумены биэрбит туох үчүгэйдээ диэн. Сыана или баал тэҥнэһэр бириэмэтэ ким эрдэ биэрбит документ туттарбыт оҕо ол куонкуруска инники барар. Эбэтэр тугу иккиэн сыаналара тэҥ буолан хаалбыт буоллахта бааллара то есть уопсай сууммалара. Билигин быллааны бу туоха өссө улахан эмиэ оруол турар бу селевой миэстэлэргэ диэн. Бу селевой миэстэлэри Минздрав ылан биһиги холобур 600 бюджекка миэстэлээх буоллахпытыттан, онтон биһи киниэхэ биэрэбит үс сүүһү, ол үс сүүһү Минздрав үллэрэр балыыһаларынан, ханна вакантнай миэстэ баарынан. Бары билэргэ курдук Дьокуускай куоракка уже сестра ин үлэһитэ специальноһыгар билигин уже вакансия хоох. Ол иһин билигин тыаларга бааллар. Улуустарга. Улуустарга. Уонна ити ким земский фельдшеригин диэн наһаа үчүгэй проект үлэлээн оҕолорго эмиэ наһаа үчүгэй ити биэриигэ. Туох хаччыннан оҕолорго туох бэриллэр, көмө курдук хаччы, ити наһаа үчүгэй суолталаах дьаһаныыбын. Онон итирдик ылбыттарын кэнниттэн ити целевойга эмиэ баал эбиллэр. Урук бура просто имеется, не имеется диэн плюс-минус эрэ турар этэ. Ону билин ол баалы эмиэ биллэн, ол да оҕо баалларын таһааран иһэр, таһааран иһэр. Ону таһынан өссө бу эбии киирдэ туоха биһи бу туохпутугар үөрэхэ киирибитигэр быйылгы дьылга бу туоха тестирование тестирование эбэтэр уруһуйдааһын баар буола ону очно ыытабыт. Очно холобур университет туохтан Москваттан кэлэр тестер ол тестэри манна туттараллар онтон сыаната тахсан ол баал курдук көстөр. Урук буола просто зачет, не зачет диэн эт. Онон түмүктээн этиэм эти тикииригэ диэн туох диэн быйыл олох балаһыанньаны үчүгэйдик көрүн. Первай марка. Ол кэнниттэн дьэ боппуруостарга биһиги эппиэттиэхпитин сөп. Дмитрий Афанасьевич кэпсэтиибитин салгыахпыт. Билигин аны Семен Николаевичтыын кэпсэтиэҕин. Дьэ бу кэлэр үөрэх дьылыгар туох уларыйыылар киирээри туралларый? Аха, ол туһунан баһалыста. Оттон былырыыҥҥы былырыыҥҥы эти туох прием быраабыллата жесткай баайата, кытаанах баайата уҥа-хаҥас хамсаппат цифранан, ол иһин сорох оҕолор уонна в то же время били оҕолорго право было по пяти направлениям до 10 направлений специальностька биэриэхтэрин сөп этэ араас-араас вузтарга үрдүк үөрэххэ. Ол иһин бу биир вузка кыайан оҕо киирбэт буоллаҕына, онтон докумуонун успейдаан ылан биһиэхэ төптөрү аҕалан согласиетын биэрэр эмиэ кыайан успейдаабат. Ол иһин быйыл буллаҕына ону көрөннөр туох диэн киллэрии баар. Для туох диэн без вступительных испытаний диэн баар оҕолор на основе ЕГЭ и Северо-Восточной олимпиады школьников. Проходной балл Индивидуальное достижение. Үөрэххэ тутар проходной баллара. Кинилэр кинилэр 100 буолар. Без вступительных испытаний, то есть быһа киирэллэр. Ол быһа киирэр оҕолор былырыын былырыын бу холура кинилэр хас да сиргэ биэрэр буоллахтарына, быйыл СВФУ быраабыллатынан биһиэхэ биэрэр буоллахтарына биһиэхэ эрэ биэрэллэр. Оннук көҥүл эти Россияттан кэлбитэ. Ол иһин холоро буоҕа биһиэхэ быһаччы киирэр буоллаҕына, ото биһиэхэ быһаччы быйыл киирим 100% биһиэхэ хаалар. Урут ол бу баран хаалар этилэр и результат быһыытынан били уопсай баалбыт качество тэҥин түһэн хаалар этэ били атын оҕолор үөрэххэ киириэн баҕалаах оҕолор кинилэр үрдүк бааллаах оҕолор бааллар диэннэр куттананнар атын сиргэ докумүөннэрин биэрэллэр. Ол түгэнигэр була ол онно кыайан киирсибэттэр, бүтэһигэр биһиэхэ да кыайан киирсибэт буолан хаалаллар. Сөп оннук түгэннэрин баарын иһин дьэ быйыл оннук уларыйыы буолла. Ол аата без вступительных испытаний киирэн баҕалаах оҕо кини только биһиэхэ биэрэр буоллаҕына конкретно биһиэхэ биэрэр. Семен Николаевич, онтон педиатрияҕа хас миэстэ баары, лечебнай делаҕа Быйыл быйыл приказ приказ быһыытынан ити күһүҥҥү октябрь прикаһынан былаана 105 миэстэ лечебнай делаҕа түһэрбиттэрэ. Педиатрия 5 место это бюджет киэнэ, стоматология 14, медико-профилактическое дело 12 киһи, фармакология 11, уонна сестринское дело бакалавриат буола 15 киһи. 15 киһи Хэп, онтон же бу ыраах улууска бар оҕолор бутти. Бу онлайн госуслуга тус кабинет арынаннар поступление в вуз диэн сервиске көмөтүнэн киирэннэр эмиэ докумуону ыытыахха сөп диэн истибитим. Бу манна дьэ. Ол оннук сервис баар буолан биһи да үлэбитигэр чэпчэки, тоҕо диэн биһи оҕолору көрө олоробут. Аны туран ити бу Дмитрий Иванович эппитин курдук биһиэхэ эмиэ оннук же сайтаахпыт, сайт СВФУ для абитуриентов диэн. Онно билигин да киириэхтэрин, киирэн көрүөхтэрин сөп. Ол онно быйылгы быраабылла хайдаҕын хайдах буолбутун эмиэ барыта тахсан турар. Примерно ханнык чыһылаларга буолара эмиэ тахсан турар. Потом только было на до 1 марта, где-то март месяцка дылы син биир маннык коррекция бар буолуон сөп буоллаҕа дии. Аха, а так основной туохтара барыта тахсан тураллар. И онон көрөн кинилэр тон биһиэхэ ыйытыы вопрос биэриэхтэрин сөп. Туох ким тугу ыйытыан баҕалааҕынан. Уонна этиэм этэ, ити СВФУ сайтыгар для абитуриента онно быһаччы киирэр дьигинэн абитуриеннарга биһи абитуриеннарбытыгар үчүгэй. Тоҕо диэн биһи кинилэри көрө сылдьабыт. Ити ЕПГУ Инкенова тугунан электроннай варианынан кэлэр, ити почтаннан кэлэр, онтукайдара кыратык хойутуон сөп, кыратык. Били компьютербыт этэргэ интернет не всегда үчүгүйдүк үлэлиир бат. Ол иһин вопростаах буолуон сөп. А так Ага, а так сайт кени, эти сайт СВФУ кенигер абитуриент онно личное дело формируется кынар абитуриента. ЛК диэн личный кабинет абитуриента. Дьэ ол онно барыта киирэр и ол нөҥүө өссө биһиэхэ кинилэр вопрос биэриэхтэрин эмиэ Эмиэ сөп дии. Аха, онтон итим бу үөрэнээччи олимпиадаҕа, бүтүн Россиятааҕы олимпиадаҕа кыттан дьэ кыайдаҕына 10 балла биллэр диэн бар дии, уонна ти ГТО-ну эмиэ туттардаҕына диэн. Итинник Ага. Ити буллаана индивидуальные достижения диэн бар. Ити эмиэ сайтка же бар. Бу билигин даҕаны уже ким баҕалаах этэппитим курдук киирэн көрүөхтэрин сөп. Ити достижение самое индивидуальные достижения диэн ааттаах. Онтуката самый үрдүк баалы 10 баалы биэрэр. Эп ол ата булана хас даҕаны конкурска кыттыбыт буоллаҕына уопсай суммата 10 эрэ баал. Ону кини бэйэтэ талар ханныкка ханна туохха диэн сөп. Биһиэхэ мединститукка СВОШ русский язык бассар, химия уонна биология, медицина диэн разделга мен онно туохтаах олимпиада кэнигэр көстө. И хаамай үчүгэй диэн эмиэ быйыл киирдэ, быйыл төптөрү тон киллэрдилэр диэххэ сөп. Былырыын биһиэхэ бэйэбитигэр тэрийэр конкурстарбытын, бэйэтэ тэрийэр олимпиадаларбытын ылыммат этилэр. Россия ылыммат этэ, барыта биир эрэ буолар диэн, Россия эрэ киэнэ буолуохтаах диэн. Ол иһин бу били Малая медицинская академия диэн биһиэхэ оскуола оҕолоругар үөрэх бар, олор как дополнительное образование курдук. Ол онно ол кинилэр онно үөрэммиттэр урут бааллар бу билигин оннук баалы хотон бистилэр. Но только хаалла диэн на базе Малой медицинской академии мединститут буолан олимпиада ыытар. Ол олимпиада кыттыбыт оҕолор победители 5, призеры 3 и участники 1 балл диэн эбиниэхтэрин сөп. Очо биир кэлим ол туттарбыт экзаменнэргэр эбии буолан эбии буолан баалларын үрдэтэн биэрэллэр. Аны онтукайбы по где-то весенние каникулы ориентировочно март месяцка былаанныыбыт. И эмиэ учитывая били эпид-ситуацию, туох онлайн эмиэ барар буолуохтаах. Билигин бу документнere туохтара балаһыанньалара. Ханнык льготалар бааллары бу колледжка даҕаны институтка даҕаны? Биэхэ льгота бу. Льготалар хоохтар да? Барата билигин сол. Институтка? Бу биһиэхэ эмиэ суох этитэбин дим. Малый медицинская академия урут үөрэммит оҕолорго биһи льготалаах курдук этибит. Онтубутун бартын сотон биһэннэр оннук. Дьэ көрөөччүлэрбит ыйытыылара киирэн эрэллэр. Үтүө күннэн дерматолог идэтигэр ханнык отделение туттарсыахпын сөбүй, ханнык экзаменнары диэбиттэр? Дерматолог идэтэ буола лечебное делаҕа кииссэр, онно экзаменнара химия, биология, русский. Ити по порядку Химия определяющий. Итикир ону тутатына эппиэттээн иһиэххин диэн. Үөрэххэ киирэргэ сааһыттан ограничение баар дуо диэбиттэр. Споҕа хоох. Биһиэхэ биһиэхэ в принципе биһэн биһэн биһэҥҥэ дылы быһыылаах этэ где-то. Биһэҥ сааска дылы диэ. Урут 35 диэн этэ, билигин биэһэн диэн. Дорооболорун бастакы курстан саҥа дьыл кэннэ очно үөрэнэр буолабыт ду, практика барарбытыгар балыыһаҕа булан биэрэллэр ду, эбэтэр бэйэбит булабыт ду диэбиттэр. Практиканы барар бастакы курс студент. Студент первый курс студенты да. А бука бары очно бараллар, обязательно прививка. Все. Саастаах дьон үөрэх туттарсалларыгар льгота бар ду диэн. Оох. Үөрэххэ. Аха. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги кэники бу биэриибит устатыттан Жатайдааҕы техник медицинскэй техникуму көрүөхпүт дьэ бу манна саастаах дьоннор эмиэ үөрэххэ туттарсаллар. Ол туһунан эмиэ көрөн аһарыахпыт. Баран иһэбит. Үтүө күнү медколледжка тохсус класс кэнниттэн ылаллар ду диэбиттэр. Якутскайда медколледжка ылбаттар, Алдан, Нерюнгри уонна Жатай ылар. Аха. Медицина өттүнэн үлэлиир, үлэлии сылдьыбыт киһи мединститутка хайдах туттарсан киириэхпин сөбүй, туох докумуоннары туттарабын? Мединститутка үлэлии сылдьар эбит кини. Медучреждениеҕа дии. Ону дьэ ханнык докумуоннары туттарсан? Эһиэхэ үөрэнэ киирин баҕарар Ол документнар эмиэ среднее диплом среднего профессионального образования, индивидуальные достижения, тонти переченьге барыта баар ол. Бу ахсыс класс оҕото хоруйар. Я учусь в восьмом классе, в будущем хочу поступить на медицинском. Желаю участвовать в ВСР юниоры по направлению. Кому обратиться, диэбит? Это школу. Школа Да. туттар. Через школу. Школаҕа туттар ыйыталлар, туо этэргин ити бука барыта школа иһинэн, туо үөрэхтээһин туо управлениетин иһинэн бараллар, онтон республика министерствота барыта поэтапно баран иһэр. Аҕыйах ахсаана хотугу норуоттарга льгота баар диэбиттэр. Биһиэхэ хоох. Ох, билигин. Ол миэстэтигэр ити тиксиигэ быйылаһабыт. Наһаа үчүгэй дии. Тиксиигэ тигитти, Да. тиксиигэ аһаллар диэҥҥит. Онно ханнык идэлэри бэлэмнииллэрий? Медсестра билигин уже суруттара предварительно баа хүүбэтүөт киһи элбиир буолла өссө көрөн иһиэхпит. А миэстэбит хас диэтибитий? А? Миэстэтэ төһө буолар? 30. 30 миэстэ. Онно эмиэ туоҕунан барар буоллаа дии. Балыганньы Аттестат, Да, аттестатынан эгиэгин наадата хо. Уонна тимин эбиэссе тиэмэтэ мин Афанасьева Биэхэ СУФУга дополнительное образование диэн бар. Онно школьниктарга специально олимпиадалар ыыталлар. И ханнык олимпиадалар индивидуальное достижение киирэллэрэ онно эмиэ бар. И итиэппитин курдук кабинет абитуриента онно ол перечень эмиэ бар. Манна этэбин Менээх Олимпиада ылыллыбат, балаһыанньаҕа сөп түбэһэллээх Россия киэннэрэ. Ити анаан постановление правительства тахсыбыта уонна биһи министерствобыт иһигэр эмиэ ол эрэр Олимпиада. Ото бэйэлэрин киэннэрэ эйигин киирбэттэр. Оннук. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, 8 94 279 22 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын ыытын. Бүгүн биһиэхэ медицинэ үөрэх кыһаларыттан сустаах специалистэр кэллилэр. Онон дьэ тутатына ыйытыыларгытыгар хоруйдаан иһиэхпит. Аны билигин мин студияҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Бу медицинский институт выпускнигин 2020 сыллаахха бүтэрбит. Билигин Арктикатааҕы инновационнай киин научнай үлэһитэ Леонид Жожиковы баһаалыста студияҕа киирэргэр. Уонна кинини сэргэ Дьокуускайдаа медицинскэй колледж 2019 сыллаахха бүтэрбит выпускник, билигин медицинскэй суһал көмө станциятын биэлсэрин ситиһиилээхтик билигин үлэлии сылдьар Родион Самойловы аалыста. Киирэн олорун, студиябытыгар. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ уолаттар бэйэҕитин билиһиннэриин, ханнык улуустан төрүттээххитий уонна дьэ бу медицина эйгэтигэр эһиги хайдах талаҥҥыт дьэ бу идэни талбыккытый? Уонна дьэ үөрэххэ киирии хайдах этэй, төһө конкурстаах этэй? Биһини бу төрөппүттэр, оҕолор көрөн олорон интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Чэрэ? Үтүө күнүнэн мин дойдум тикситтэн дьон. Билигин суһал көмө станциятыгар этиҥ үлэһи старший фельдшерынан. Бу профессияға дьонум хайаптар. Кадатиққа Сүбэлээбиттэр. Сүбэлээбиттэр. Нар үтүө дьыаланы оҥорорго эгин диэбит курдук. Онно буоллаҕына 19 сыллаахха бүтэрэн бу тиксиигэ баран үлэлээбитим фельдшерынан. Онно совместительство по медицине катастрофа буолла. Тонна Үлэҕин төһө сөбүлээтиҥ? Үлэм наһаа үчүгэй эбит. Ардыгар туох эбит? Призванием диэхпин баарым. Онно Хас буолан бүтэрбиттий? Так үөрэхпитин хас диэбитий? Уу. Үлэ үлэни булуу холобура төһө уустук этэй? А үлэни чэпчэкитик чэпчэки. Уже медколледжтар эдэттэн бартын буланнан үлэ киллэрэн деген онон махталбын тиэрдэбин. Распределениенан Распределение. оҕолор. Очой тиксиге тиийэ хаалла. Тиксиге тиийбитим. Онно төһө өр кэмиллээбиккиний? Алта июльлэн бараммын бу куоракка бараммын киирбитим станция скорой помощи Эп. Аха, онтон Леонид. Аха, бэйэм тускунан баһал. Аха, мен Амматтан төрүттээхпин. 14 сыллаахха медицинскэй институкка киирбитим. Канан баран тон сразу хас да ЕГЭ сдавайдаабытым. Ол иһин точно быраас буолабын дии санаабатам. Ол да буоллар киирдэм дии. Дьоннорум этэннэр иһин. Эмиэ бу ким Родион Төрөппүттэргит сүбэлииллэр. Да, оннук буолан. А так физиканы, английскайын бартын туттарбытым. Онно туоха физическэй институт диэҥэ киирбитим, били филологическайга киирбитим. Тон ол үстэн таламмын медицинскайга киирбитим. Вот. Лечебное дело. Лечебное делоны бүтэрбитим. Сүрбэс сыллаахха. Вот, билигин младший научный сотрудник в Арктическом инновационном центре үлэлии дьон. Холобурен бырасты бу терапевтыгын барбатахпын. Барбатан хотя барар Наукаға барбыккын. Да, барар. Тоҕо бу наука игин тарданылла. Туох интэриэһи үөскэт. Дигнен участковый терапевт боларгын будым. Даже уже договордаах ен этим. Поликлиника трит. Он туох договордаах этим, он дополнительно все аспирантура документтарын бербитим. Там бар кирен бар суох Он ары кирбидим. Оны кирбин кэнтен көрдөстәм ди полставка үлэхпин хөптө диэн. Оны акастабытыр олен. Блин, полностью олох наука барбын. Ханнык темаға үлэһэ жағын? Туох, ну, дахына патофизиология наследственных заболеваний диэн. Вот СОВ-синдром, эти биһиги олох туох сахырылары, наследственные ырылары. 2010 сыллаахха мин научный руководителем Максимова Надежда Романовна сов-синдром диэн ыарыыны, саҥа ыарыыны аспыта. Манна Саха сиригэр. Ол ыарыы патофизиологиятын биһи чинчийэбит. Вот, вот изучаем. Онтон бу мединститутка киирэргэр эйэхэм төһө ыарахан этэй? Бу биһини көрө олорор төрөппүттэр, оҕолор, бу эмиэ тутарсыан баҕар оҕолор төһө ыарырҕаппыккыны, экзамеҥа хайда бэлэмнэммиккитий холобура? Ыарырҕатан бээ буоллай. Тоҕо диэтэххэ, мин икки сыл эти малая медицинская академия үөрэммитим. Блин, уже эппиттэрэ дии, то, что вот малая медицинская академия баара. Онно Онно сылдьан эрэ медицинаны сөбүлээбитим, медицина баарын билбитим. Онно манна практиканы ааспыппыт, амма киин балыгатыгар практиканы ааһан хирурдар иһин хайда үлэлииллэрин көрөн медицинаны хайда таптаан ылбытым. Вот. Онно үчүгэй баайты бэлэмнээбиттэрэ химия, биология, русский, русский языкка үчүгэй баайты бэлэмнээбиттэрэ. А так еще бэйэм дополнительно, конечно, бэлэмнээн сылдьыбытым. Кына биһи кэмитиэр барыта туох буолла дии, очнайын буолла дии. Ол иһин туох карта кыарахан соҕус этэ. Билин наһаа үчүгэй барыта. Онлайн буолан ханнык баар курска киирэҕит, аха. Ол иһин билин норуот механавар чэпчэки буолуохтаах абитуриеннарга, бэлэмнэнэргэ игин вот. Онтон бу аха эһиги медицина бу эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоннор киһи ханнык хаачыстыбатын сыаналыы тиийдий? Холобура бу быраас буолар киһиэхэ. Эһи дьону кытта бу били үлэлиир буоллаххытчы. Дьону көрөҕүт, истэҕит, били итинниккэ. Хайдах буолуохтааҕый? Это милосердие, любовь, сострадательность буолла дии. Бастан туран. Аһыныгас сүрэхтээх. Аһыныгас сүрэхтээх. Онтукатын хатан үчүгэй быраас буолбакка. Вот вызовка тиийдин, он психологически уже человека настраивает деген буолла дии. Аны тутатына бу бастакы суһал көмөнү оҥоруох Бастакы суһал көмөнү оҥоруох суохха уоскутуохха наада, сүбэлээн диэбит курдук. Отон миэхэ отон үлэм кыратык атын буолла дии. Миэнэ научно-исследовательскай үлэ. Ол иһин самое главное вот туох баар дии маннык задачаны решайдаатаххына олох наһаа чулаачыбыт да. Вот оннук чувствоны таптыыр буолаххытына еще наука барыаххытын наада. Потому что вот эти самое главное, наверное. Если киһи наука бараары гынар буоллаҕына, ити чувствотын ол хайаан даҕаны харыстаан алта сылы быһа үөрэнэн маннык сохраняйдан наада. Онно чоононнук буолаана киһи наука еще олох еще барыа. Уоннаттан бу биһини көрө олорор үөрэнээччилэргэ, бу выпускниктарга дьэ кэлэр сылга тутарсыахтара, эһиги тугу сүбэлии тигити, хайдах экзамеҥҥэ бэлэмнэниэхтэрин нааданый, тугу ааҕыахтарын нааданый, дьэ манна эһиги бэйэҕит сүбэлэргит. То биһиэхэ туох это барыта. Қайда тек Утары көстөн туран комиссияга уже экзаменин билекин тардаҕын, онно баран уже кэпсиигин. Устно. Бэлэмнэмэххин. Бэлэмнэмэххин. А то 5 минут береллер. Да, онно уже тиэн кэпсиигин, эппиттиигин. Ол бастан туран шүлі бэлэмниэххэ надо. Туох бар лекцияны бартын ааҕан, өйдөөн, всю литературу надо выучить наизусть диэбиккэ Хоту хатан туттарбаккын. Элбэхтааҕыхха наада кинигэни. Отон мин сүбэм баар кыратык буолуо. Вот, допустим, оҕолор туохха эрэ талааннаах буолахтара диэн. Вот мин сүбэм диэн ол талааҥҥытынан барыман диэн, допустим. Тоҕо диэтэххэ, вот, вот мин бэйэм туохпун этэр буолан, примерно этэр буолан. Санааҕын. Вот холобур, мин английскайбын лучше тутарбытым, чем химияны уонна биологияны. Ол иһин как будто бы логически онно барахтаатым буолла. Кынан баран бири санаатаххына, бири санаатаххына медицинага киирэммин, наоборот, английский өссө үчүгэй буола дии саныыбын, потому что медицина английский надо буолла дии. Ол курдук. Онно, допустим, вот физик, физика эмиэ физиканы сдавать атам дии, физиканы, математиканы. Бири санаатаххына, кыдьык медицина инни бартын применять наоборот, өссө сайдар курдуккун механава. Ол иһин төһө да хайа дьикки талааннаах буолахытына, наоборот, онно барман, ол талааҥҥытын ханнык атын сиргэ сайыннарын. Сайыннарын туттун диэби курдук. Хэп, наһаа үчүгэй. Махтал уолаттар. Аһа көрөөччүлэрбит биһиэхэ кыттыһаллар, ол курдук Мин этэбин да, бу уолаттарга. Бастатан туран бу Родион студентный дьэн даҕаны наһаа активнай студенчество барытыгар кыттыбыт совет председателэ уол, ол курдук билин да үлэтэ доннук, олин активнай булуха наада. Уонна бу моменынан туһана махтаныам этэ бу биһи выпускниктарбыт төрөппүттэригэр. Бу Родион төрөппүттэригэр кинилэр сөпкө сүбэлээн ыытаннар бу үлэһит буолан бэйэлэрин үлэһит, үчүгэй үлэһит буолан тахсыбыттарыттан биһи үөрэбит эрэ. Инни уонна биир оруолу оонньуур бу оҕолорбут, выпускниктарбыт миэстэлээх буолалларыгар Доруобуйа харыстабылын министерствота. Биһиэхэ Россия үрдүнэн биһиэхэ эрэ баар республикаҕа распределение диэн. Билигин бу февраль ыйга эмиэ распределение буолар быйылгы выпускниктар. Быйылгы выпускник 500 оҕо барар. Улуустарга диэ. Оннук кырдьык хөпкө этэҕит. Ханна баҕар, хаһан баҕар киһи активнай буоллаҕына оттон ханнык баҕар эйгэҕэ кини сылдьар, үлэлиир, үөрэнэр буоллаҕа дии. Аха билин кылгас реклама барыахпыт иннэ көрөөччүлэрбит тылларга эппиттиэххэйин. Дорооболору мииннэ лечебнайга үөрэнэр оҕом медицинскэй колледж салаатыгар Дьокуускайга көһүөн сөп дуо диэбиттэр. Ана туох документ? Көһүөн сөп платно. Аха, платно эрэ көһөр да? Да. Кини миэстэтэ бюджетный миэстэ хо. Хөп. Так, өссө киирдилэр. Итак, ыйытыыларбыт. Так, Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар медколледж арыллар үһү диэн истибитим. Бу кырдьык да оһохту диэн. Туохха ол кэпсэтии барбыта. Аржакова Вера Владимира Минздрав представителя кыттыылаах мунньах буолбута. Ол гынан баран бу Мэҥэ Хаҥалас тууттан улууһуттан даҕаны бу администрациятыттан, балыыһаттан оннук сурук бу министерство здоровья, здоровья да харыстыбыта министерствотыгар хуа пока үс эрэ оройуоҥҥа аһыллар. Онон пока Мэҥэ Хаҥаласка аһыллар диэн отделение аһыллар диэн этэр кыахпыт суох. Билин кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт, дьэ бу медицина эйгэтигэр туттарсыан баҕарар оҕолорго ананар. Онтон дьэ бу биһиги студиябытыгар медицина үөрэх кыһаларын тутаах специалистэрин, бу выпускниктарын ыҥырдыбыт. Билигин онтон 2016 сылтан саҕалаан инклюзивнай үөрэхтээһини ыытар Жатайдааҕы техникумҥа биһиги устар бөлөхпүт бу күннэргэ бара сылдьыбыппыт. Ол туһунан репортааһы көрүөҕүҥ. В далеком 1991 году по указу президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева на базе ПТУ-5 ныне Жатайского техникума было открыто медицинское отделение. Первый прием был осуществлен на базе 11 классов по специальности «Сестринское дело». Количество принятых студентов составило на тот момент 60 человек, в среднем по 30 человек в двух учебных группах. А с 1992 года начался прием обучающихся на базе 9 классов. Так, в 1993 году впервые в Республике Саха-Якутия был осуществлен первый прием с ограниченными возможностями здоровья по зрению по специальности медицинский массаж. 33 оҕо медицинский массаж диэн идэҕэ үөрэнэллэр. Бу үчүгэйдик харахтарынан көрбөт оҕолор үлэлээн бүттэхтэринэ медицинский брат по массажу, медицинская сестра по массажу квалификациялалар. Биһиги оҕолорбутугар бу үөрэнэллэригэр көмө элбэх баай техническэй средстволаахпыт. Холобура бу көрөргүтүнэн буоллаҕына считывающее устройство диэн бу буоллаҕына холобура бу тексты иннигэр уурабыт. Бу аппарат сканируйдуур уонна буоллаҕына бу тексты озвучкалаан ааҕан берер. Кишечника за улучшение микроциркуляции шейка в стенках. Регенерация. Хайдах текст хайдах баарынан бааҕар бу устройство. Үчүгэйдик көрбөт оҕолорго буланы биһиги араһаны вспомогательный средстволардаахпыт. Ол курдук холобура бу манна биһиги лупалары эһиэхэ көрдөрөбүт. Бу оҕолорго булаҕына кинигени ааҕарга, тексты ааҕарга эбэтэр компьютерга үлэлииргэ араһынай бу лупалар бааллар. Кинилэр или-илиилэригэр тутан эрэн олорон үлэлиэхтэрин сөп, или буланы бу ноутбук аттыгар ууран олорон эрэннэр клавиатураларын көрөн олорон үлэлиэхтэрин сөп. Ону таһынан бу компьютербытыгар, ноутбукпутугар үчүгэй баар программа бар, JAWS диэн. Ону холобура туох бар менютуттан саҕалаан текстка тугу суруйа олорорун барытын озвучкалаан кэпсээн биэрэр программа бар. Ону кини улахан баҕайытык хаҥарар, ону буланна ол наушнигы холбоон бараннар бэйэлэрэ били кулгаахтарынан эрэ истэн атын дьоҥҥо мэһэйдээбэт курдук гына наушнигынан олорон үлэлиэхтэрин сөп. Онно бу ноутбукка текст набирайдыырга үлэлииллэр, онно үөрэнэллэр. Детскай массааһы таһынан атын группалардаахпыт, онно эмиэ араас инбэлиит оҕолор бааллар. Холобура, буолна сестринское дело диэҥҥэ ДЦП кэнниттэн биир студенткалаахпыт. Ол студенткаҕа специально бу обычный клавиатураттан ураты хаманнык управляемый, илиинэн управляемый клавиатура үлэлиир. Холобура, ол оҕо буланы били илиитэ чүдүк үлэлээбэт буолла дии. Ону бу обычный клавиатураттан уратыта диэн кини бу манан илиитинэн управляйдан буквалары бэчээттиир бу манна. Ол иһин буоллаҕына, холобура, кини уже компьютергэ үлэлиир буолар. Сегодня у нас на занятии адаптивно-физическая культура у групп массажистов первого курса в количестве 11 учащихся. А у нас в основном идет направление на проверку кардиологической системы, на суставные, так как возрастной нам в основном подходит. Первый курска быйыл саҥа киирдим. Сааһым 67. Сэттэ уоммар бүтэрэбин. Сааһым тухары баҕа санаам этэ. Ымсыырааччыбын наар ону буолланна куһаҕаннык көрөр буоламмын кыайан киирбэтэҕим. Онтон билигин дьэ баҕа санаам туолан массажист буолуом. Момент мы пройдем классический массаж, классический, и основные приемы массажа. В них входит что? Все мы уже это на теории выучили, значит, поглаживание, растирание, разминание и вибрация. Наш студент Андрей, он уже набил руку на этом деле, и он покажет вам, девочки, начальные этапы, все то есть основные приемы массажа на модели. Будем смотреть и учиться. Так, ну, процесс растирания, поглаживания мы уже прошли. Сейчас у нас идет прием растирания. Посмотрите, очень много приемов, и Андрей покажет некоторые из них. Андрей, рассказывай, что ты сейчас делаешь. Так, производим разминание, растирание, пиление, прием пиления. Следующий прием хочу продемонстрировать. Крестообразное растирание. Так. Как нам всем известно, каждый прием, каждый вид массажа нужно чередовать с поглаживанием. Манна үөрэнэ киирэрбин наадылгы сылга киирбитим. Хайдах бу маннык массаж идэҕэ киирэн үлэлиэхпиний диэн наһаа долгуйбутум быстар. Ну, потом били уже иккис курска так киирэн баран преподавателлара, бу общежитие воспитателлара, үлэһиттэрэ наһаа өйүүллэр эбит, көмөлөһөр үөрэххэр наһаа көмөлөһөллөр эбит олох олох илиигиттэн иэтэ сылдьаллар үөрэтэллэр диэххэ сөп. Дьэ бу Жатайдааҕы техникуму көрөн аһардыбыт. Аха, бу манна Дмитрий Афанасьевич. Аха. Да, ити биһи республикабытыгар итиннэ үөрэтэллэр бу харахтарынан мөлтөх туохтары студеннары, онон ити олох наадалаах. Дьэ күнү көрөччү биһи биирибит салҕанан баран иһэр курдук биһиэхэ билигин скайпынан Алданнааҕы медицинскэй колледж үөрэтэр иитэр үлэҕэ дириэктэрин солбуйааччы Лариса Евгеньевна Болелова тахсар. Добрый день, Лариса Евгеньевна. Слышно, да, хорошо? Здравствуйте. Да, хорошо слышно. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как поступают абитуриенты, по каким критериям, когда начинается прием документов, из каких регионов больше, из каких улусов больше поступают, да? И на какие специальности готовите кадров, какие льготы есть при поступлении, и ваши выпускники после окончания находят ли работу? Пожалуйста, вам слово. Так, ну еще раз добрый день, конечно, всем. Студенты к нам поступают для обучения по трем специальностям: лечебное дело, акушерское и сестринское. Особенность у нас в том, что наш колледж берет на специальное сестринское дело на базе 9 классов. Поэтому, конечно, на базе 9 классов очень большой конкурс. Поступают обучающиеся, как и во все средние специальные учебные заведения, по конкурсу аттестатов. Но так как медицинские учреждения относятся к специализированным, еще наши абитуриенты сдают психологическое тестирование на платформе «Профмедтест». По итогам они получают зачет или не зачет, и уже это идет тоже одним из критериев для зачисления. Поступают абитуриенты со всех 36 улусов республики, есть и из города Якутска абитуриенты. На базе 9 классов больше, конечно, ребят из Алданского района. Но это в силу того, что, наверное, несовершеннолетних все-таки родители далеко не хотят отправлять. Очень много поступающих из близлежащих заречных улусов, ну и, конечно, есть и с севера. Для поступления, так как вот сейчас коронавирусная, да, у нас инфекция уже второй год бушует, поэтому, конечно, раньше поступали в очном формате, сейчас есть возможность и в очном, на электронную почту отправляют информацию, могут отправлять через госуслуги, кто имеет абитуриенты зарегистрированы, и также через платформу Еду Якутия.ру. Все эти особенности соблюдаются, то есть любой абитуриент может подать заявление. Поступающие, конечно, при поступлении имеют льготы, это, конечно, дети-сироты, естественно, что при наличии, да, мы смотрим таких условий. Многодетные малоимущие семьи, они тоже при поступлении и при обучении имеют тоже льготы. И, конечно, абитуриенты, поступающие, они оригиналы привозят уже при том, когда приезжают. Ну и что по выпускникам, у нас трудоустройство идет 90%, то есть они распределяются по приказу Минздрава и имеют уже гарантированное трудоустройство, место работы. Лариса Евгеньевна, а вот по какому номеру можно обращаться в ваш колледж? По номеру можно обратиться, код 8 411 45 и номер 37 519, либо 37 307. Лариса Евгеньевна, спасибо вам за информацию. Вам спасибо большое, что дали нам возможность выступить и представить наше учебное заведение. Дөрө доҕоттор, ити курдук биһиэхэ Алданнааҕы медицинскэй колледжтан үөрэтэр иитэр үлэҕэ директор солбуйааччы Лариса Евгеньевна Болелова скайпынан тахсан дьэ иһитиннэрдэ. Аны билигин биһиэхэ скайпынан тахсан Нюргритааҕы медицинскэй колледж методиһа, тутар хамыыһыйа пятнадцать секретаря Ирина Ильинична Кузьмина. Үтүө күнүнэн, Ирина Ильинична. Аха, үтүө күнүнэн. Аха, дьэ иһиги Ньургунтааҕы медицинскэй колледж 1009 Аха. иһиллэр. Иһиллэр да үчүйдүк. Аха. Дьэрэ эһиги бу Ньургунтааҕы медицинскэй колледж туһунан баһаалыста билиһиннэрин ханнык специалистэргэ бэлэмниигити хаһааҥҥыттан үөрэх туттарсыы барарый дьэ бу туһунан баһаалыста. Нерюнгритааҕы медицинскэй колледж 1991 сылтан сылга тэриллибитэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи саамай эдэр медицинскэй үөрэх быһыытынан биллэр. Устудьуоннары үөрэххэ ылыы федеральнай сокуоҥҥа олоҕурар, абитуриеннар үөрэххэ туттарсыыларыгар анал ирдэллээх быраабыланнан регламеннаах докумуоннары туттаран киирэллэр. Бүтэһик иккис сылга үөрэххэ туттарсыы докумуону портал госуслугунан тутабыт. Биһиги үөрэхпит кыһатыгар үс араас хайысханан үөрэтэбит: сиэстэрэ, эмчит, акушер эбэтэр төрөтөөччү. 2021 сылтан сиэстэрэ үөрэҕэр тоҕус кылаас кэнниттэн набордаан үөрэтэ сылдьабыт уонна очно-заочнай форманан сиэстэрэ идэтигэр эмиэ араас идэлээх дьоннор киирэн биһиэхэ үөрэнэ сылдьаллар. Хас сыл ахсын туттарсааччы ахсаана уларыйар, ол үөрэххэ киириигэ хонтуруоллуур сыыппаралартан тутулуктаах. Үөрэххэ туттарсааччы туттарсааччы аттестатын орто баалынан уонна психолог нөҥүөтүнэн онлайн тургутан көрүүнү ааспыт буолуохтаах. 2021-22 үөрэх дьылыгар барыта 163 оҕо туттарсыбытыттан тохсус кылаас кэнниттэн 36 оҕо үөрэнэр. Заочно форманнан 58 устудьуон уонна атыттар 11 кылаас кэнниттэн күнүскү форманан үөрэнэ сылдьаллар. Кэлэр үөрэх сылыгар 175 устудьуону набордуохтаахпыт. Ол иһигэр 5 оҕону тохсус кылаас кэнниттэн, уоннааҕылар 11 кылаас кэнниттэн 5 оҕо эмчиккэ, 101 саҕа акушеркаҕа уонна сиэстэрэ үөрэҕэр. үөрэҕэр биэһэн студену тутуохпут. Биир колледжпытыгар барыта билигин 456 устудьуон ситиһиилээхтик үөрэнэр. Устудьуоннарбыт күнү күннэтэ аныгылыы саҥардыллыбыт анал оҥоһуулаах кылаастарга, аудиторияларга, мастерскайдарга олоҕуран билиини ылаллар. Ол таһынан аналлаах манекеннарга, тренажердарга илиилэрин эрчийэллэр. Аныгылыы үөрэх материаллар госстандартка эрэ буолбакка, аан дойдулатааҕы WorldSkills Russia таһымар эппиэттиир. Устудьуоннар практическай уруоктарыгар аныгылыы биирдэ уонна элбэхтэ туттуллар инструменнары туһаналлар, үөрэнэр кэмнэригэр эмтиир тэрилтэлэр үлэлэрин кытары ыксары билсиһэллэр, үлэ уонна диплом суруйар практикаларын ааһан туһааннаах опыт ылаллар. Онуоха эрдэттэн устудьуон үлэлии миэстэтин талынар, быһаарынар. Үөрэммит устудьуоннар үлэни булуулара уонна үөрэммит идэлэринэн хайысхаларынан үлэлээһиннэрэ 69 бырыһыан үрдүгү көрдөрөр. Манан сабаҕалаатахха, медицина түбэһиэх дьоннор кэлбит кэлэн биһиэхэ үөрэнэ сылдьаллар диэн биһи үөрэбит. Ирина Сылын Ильична, ахсын колледжтары бүтэрии бүтэрэн салгыы үрдүк үөрэххэ эмиэ оҕолорбут туттарсаллар. Устудьуоннар общественнай олоххо активнай позициялаахтар. Ол курдук научнай чинчийэр конференцияларга, волонтерскай хамсааһыннарга көхтөөхтүк кытталлар. Айар бөлөх импульс биһиги колледжпыт үлэлиир, ол иһинэн араас хабааннаах эмиэ мероприятиялар ыытыллаллар. Колледж иһинэн ыччат сэбиэтэ көрдөрүүлээхтик үлэлиир. Ирина Ильинична, аха, истэҕит тэмигин, Ирина Ильинична, аха, аха, олус наһаа үчүгэй информацияны дьэ бу билиһиннэрдигит, аха, эһини кытта бу Нерюнгрита медицинскэй колледжка хайдах билсэбити, ханнык нүөмэринэн көрөөччүлэрбит интэриэһиргэ буолуохтаахтар. 66 4 6 куоппут нүөмэрэ 411 4 7 Нерюнгри куоратын кода. Хэп, Дьэ, Нерюнгритааҕы медицинскэй колледжтан биһиэхэ методиһа тутар хамыыһа эпиэтинэстээх секретарэ Ирина Ильинична Кузьмина биһиэхэ быһа эфирга таҕыста. Аха, махтал. Аха, күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Дьэ доҕоттор, эһиги эйгэ биэриини көрөҕүт, үөрэххэ идэҕэ аналлаах таһаарыытын. Мин туох тиниитиэхпин баарым бу ыалдьыттарбыттан бу туттарсар, үөрэххэ туттарсааччыларга, инспиэктэргэр, абитуриеннарга анал нүөмэр биэрэллэр. Дьэ, урут холобура аатын уһуолун толору сылдьар буолла, билин нүөмэринэн. Нүөмэринэн баар. Институтка СНИЛС тиэристибитим. Аха. СНИЛСнан эһиэхэ? Бия нүөмэр бэриллэр. Нүөмэринэн бэриллэр. Аха. Хөп. Онтон уопсай туһунан иитиэхпин баарыбын дьэһи уопсайга олорбуккут уолаттар. То студияларга уопсайта хаалан диэн дии саныыбын. Хаамай араас мероприятие, билсиһии, көрсүһүү атын үөрэхтэргэ буолбута. Туонна улахан курстар буолаанна көмөлөһөөччүлэр биһиэхэ, кыра курстарга. Үөрэххэ, ну и в быту диэбит курдук, асастырга диэбит курдук. Вот, онно воспитателлэрбит игин хачуйтер. Бэйэтин төрөппүт оҕолорун курдук көрсөтүлэр. Үөрэ-көтө, сып-сылаас. Эн хас сыл уопсайга олорбуккунуй? Мен үс сыл олордум. Үс сыл. Иккис курс киирбитим. Бастакы курска это квартира дам ди, жебет. Онтон иккис курска Аны колледжтан чугас ди? Ага, бастакы этээскэ уже учебный доктор баллар, кабинеттар баллар, аны түһэн үөрэнэҕин диир курдук. Ата чугас, доступно. Аһы сирдэ. Аһы сирдэ. Столовая онно. Столовой учебный корпуска бар. Учебныйга бар ди. Ага. Хеп. Дьэ көрөөччүлэрбит ыйытыыларга эппиэттиэххэйин. СПУ кэнниттэн туттарсан киириигэ мединститутка хас сыл үөрэнэллэрий диэбиттэр. Син бир. Син бир алта сыл бастакы курстан ааҕаллар лечебное делоҕа. Уонна СПОларга мен этиэм этэ, СПОларга биэскэ СПОну отлично бүтэрбит оҕолорго кинилэргэ мед индивидуальное достижение курдук баал эбиллэр киирэллэригэр конкурска. Хеп, мед колледжка платное отделениеға үөрэнэр студенттар общежитие киириэхтэрин сөп студентталар. Пока хо. Киирбэттэр да. Мед колледжка быйыл киирбит студент 17 саастаах буоллаҕына прививката суох очно үөрэммэт до диэн киирбит. Хоох диэн. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ баһаалыста эрийимэн, биһиги телефону ылбаппыт, WhatsApp нүөмэргэ эппиэттиибит. Салгыы барабыт. Жатайга тохсус класс кэнниттэн үөрэх бириэмэтэ хайдах барарый уонна хас сылга уопсай бар ду диэн ити сюжеты көрөн тириэһиргээбиттэр. Онто мин билэрбинэ уопсайдаахтар. Уонна син биир туоҕун курдук кинилэр кэннэрэ били тоҕус тоҕусус класс киирэнэ сыла уһуур. Хэп, мин сиэним медколледжка быйыл бүтэһик курсгар практикатын куоракка барар буоллаҕына дьиэлээх буолуохтаах диэбиттэрэ, ону хайдах гынан куоракка практикаҕа хаалыан сөбүй диэбиттэр. Учебный частан ыйытар. Учебный час. Онно практикаҕа барар студент уопсайга олорбот. Олорботтор диэ. Хэп, так, өссө киирэр биһиэхэ ыйытыылар. СВФУга атын идэҕэ үөрэнэ сылдьар студент медка көһүөн сөп дуо? Аһас курстан. Ох көспөт, кини буоллаҕына ол эгэтиттэн аккаастаныан наада, отчисление должно быть и заново биһиэхэ саҥалыттан биһиэхэ документ сентябрь это Санаттан диэ. Саҥалыттан с июня месяца прием заявления. Юрист юрист үрэхтээхпин, 10 сыл полицияҕа үлэлээбитим. Быйыл медколледжка туттарсаары гынабын. Ханнык экзаменнары туттарабыный, бэлэмнэнэбиний диэбит. Экзамен наадата суох. Үөрэҕин бүтэрбит, отто үөрэҕин или СПОну бүтэрбит ол докумена наада аттестаты. Аха. Та мин бу хайдах хуруйбуттарынан ааҕам. Мин по состоянию здоровья үөрэхпин бүтэрдэхпинэ ФТИ-га хайыыбын туох диэбитий? Бу ФТИ-ны ыйыппыһылаах. Физико-технический Аха, ыйыппыттар. Хэ. Туох докуменнар наадаларый диэн. Аха, Аха, хэ. Так, өссө бастакы курска үөрэнэ сылдьар кыыс оҕо эһиил институтка тутарсыан сөптө диэн. Бастакы курска кини үөрэнэр сириттэн аккаастаннаҕына эрэ. Тоҕо диэн биһи зачисление саҕана бэрэбиэккэлиибит Россия нөҥүө. Онно холоро оҕо ханнык эрэ куоракка, ханнык эрэ үөрэххэ үөрэнэ сылдьар буоллаҕына автоматически кини биһиттэн көтөн хаалар. Мы не зачисляем. Маннык тинитер көрөөччүбүт биир племянницабыт тохсус кылаан кэнниттэн медколледжка киирбитэ манна платный төрдүн төрт тыһынчаны төлүүр диэбит элбэх оҕолоох алта оҕолоох дьиэ кэргэн эбитсэ бу манна чэпчэтии многодетнайдар диэҥҥэ туох льгота көрүллүө дуо диэбиттэр. Биһэ тоҕус кылаас кэнниттэн киирбэттэр. Оччо тугу буккуйбуттара буолу. Дии. Өссө салгыы барабыт. Туох холобура бу инбэлиитинэстээх буоллахха бу маннык оҕолорго Киириэхтэрин сөп, Киириэхтэрин сөп. Особые биһиэхэ буоллаҕына особые права диэн уопсай миэстэттэн 5 бырыһыана курдук кинилэргэ ананар. И ол миэстэлэргэ кинилэр тохтоһоллор, тиксиэх. Бүлүүгэ медколледж арыллыа дуо диэн Бүлүү бөлөххө диэн ыйыппыттар. Онно вопрос пока ким даҕаны тахса илик. Эп. Аха, уонна буоллаҕына, манна бу вакцина туһунан дьэ элбэх иитии киирбит, вакцина ылбатах оҕо үөрэххэ киирбэт дуу диэн. Обязательно медицинскэй үөрэхтээһиҥҥэ вакциналаах буолуохтарын наада. Тоҕо диэтэргин кинилэр ол туоха инфекция быыһыгар сылдьаллар. Онон кинилэр источник буолуохтаахтар бэйэлэригэр ыалдьар буоллахтарына или бэйэлэригэр ыалдьыбыттар. Ол иһин обязательно требование бар. Онтон эһиги бу медицина отон үөрэх кыһатыгар үлэлии сылдьар дьоҥҥо быһынан те вакцинаны ылыыга оттон эһиги санааҕыт? Вакцинаны обязательно ылыахха наада. Мин вакцинацияны полный курс ылбытым. Ол кэнниттэн 6 ый буолан баран эрэ вакцинация ылбытым. Бу кубарытым бу илдьэ сылдьабын. QR кодунан. Илистэх ол наһаа үчүгэй. Уонна билигин ким вакцинациялаах киһиннээх киһиэхэ ограничение аҕыйаан турар. Онон туһаныахха наада. Тоҕо диэтэргэ хас биирдии киһи бэйэтэ ыалдьыбатын туһугар бэйэтэ толкуйдуохтаах уонна дьону ыарыппат туһуттан эмиэ эппиэтинэһи эмиэ ылыан наада. Хэп, аны буоллаҕына бу маннык диэн элбэх байыытыы киирбит бу улуустарга быраастар тиийбэттэр диэн итинниккэ. Оттон ити улууска быраастар тиийбэттэрин ити доруобуйа харыстабылын министерствота кинилэр баһаараллар. Кинилэр биһиэхэ целевые места диэҥҥэ ол онно оройуон улуус аайы требования киирдэ кинилэр онно биһиэхэ миэстэ специально биэрэллэр. И онон по целевому по целевой квоте диэҥҥэ биһи кинилэри ылабыт. Ол целевой квота до 1 июня баһарыллыахтаах. Дмитрий Афанасьевич улахан эҕэрдэ, биһиги киниэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит, оҕолорбут кини коллеһыгар үөрэнэн, үлэһит дьон буолан барыбытын күннэтэ үөрдэ тураллар. Дьон махталы куруут тиийэ турдун, чэгиэн чэбдик сылдьарыгар эҕэрдэни кытан Александра Николаевна диэн эһиэхэ эҕэрдэҕитин эҕэрдэтин тиэрдэр. Аха, Онтон бу туох диэн ыйытыахпын баҕарабын, стипендия туһунан. Дьэ, стипендиялар, стипендияҕа тигин хас этэй? Так, стипендия орто үөрэхтээһиҥҥэ кыра. Бу высшайдар курдук буолбатах, буолбатах. Кинилэр кинилэр наһаа үрдүк. Онон мен ити бары үөрэҥҥэ барытыга туруорса сатыыбын. Эдэр оҕо кэллэ да стипендия бокку барыларын кэнэ биир буолуохтаах. Или төһө да орто үөрэххэ даҕаны үрдүккэ да киирбиттиттэн тутулуга суох. Кинилэр күн аайы холобур ыалтан икки оҕолоро икки оҕолоро киирэн баран биири элбэҕи ылар, биири кыраны ылара сыыһа буолла. Иккиэн ороскуоттара биир, онон биири ылаллара буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оттон туох стипендия ыларга бу туох диэн хааччыллыылара кыра ыалларга диэҥҥэ эбии бэриллэллэр. Ол иһин ити справкалары хомуйарга төрөппүттэр олох дьэ үлэлэһиэххитин наада. Баһаалыста кыбыстыман. Онно справка ылыллан оҕоҕут аһылыкка да ылар, социальнай да ылар, барар-кэлэр проеһа төлөнөр, онон ити туһалаах. Сорохтор буоллаҕына били кыбысталлар, ол иһин буоллаҕына ыла сатаабаттар ити справка. Онто мин институтка? Это мин институтка биһиэхэ буоллаҕына арааһынай. Үчүгэй туйгуну үөрэхтээх диэн баар, просто үөрэхтээх сорохтор ити платно үөрэнэ сылдьаллар. Онон тэппитин курдук сөбүлээбит, конечно, орто үөрэх курдук буолбатах. Уонна өттөн биири эмиэ сөбүлээбин. Оҕолор кидик үөрэнэр буоллахтарына, биир ситтэн оҕолор үөрэнэр буоллахтара дии. Онон механабар стипендия барыта оҕолорго биир буолар. Аны бу экзамены үскэ туттардахха стипендия ылбаккын. Биэхэ эмиэ быһыллар. Быһаллар. Биир үстээх буоллахына суох, ол гынан баран бу оҕо ол предмети пересдачалан эбэтэр көннөрүнүөн сөп. Ол онно эмиэ төрөппүттэр баһаалыста көмөлөһөргүтүгэр, оҕолоргутугар сүбэлээн биэрэлэргэ сорохто чэ үс буолбута ону кыайбаппын диэн кыһаллыбаттар. Итинник быстах санааларын тохтотор наада. Дьэ биһиэхэ манна ыйытыы киирэр Нерюнгри медицинскэй колледжа биһиэхэ хэбээскэ бар да? Аха, баһалыста холбоон, режиссер. Бу маннык тиэнитэлэр санитар сертификатыгар хаһан үөрэниэхпин сөбүй билигин набор Нерюнгрига бар ду диэн. Өссө төгүл этиэххиттэн. Аха, маннык тиэниитэ киирбит. Санитар сертификатыгар хаһан үөрэниэхпин сөбүй набор бар да Нерюнгрига диэн. Плохо слышно, Бэйэ билигин сертификат диэн суох свидетельство бэриллэ. Ол үөрэх бар, ону билэргэ де Нерюнгри да буолла, Алдан да буоллун, биһи даҕаны колледжтар сайтарыгар киирин, онно курстара бука барыта хуруллан тураллар. Э, аны уолаттартан ыйдыахпын баарабын, холобура, Леонид ити туохха диэбитти, ити хибээспит кыайан аха иһиллибэт диэн буолла, ол иһин тутатына эппиэттээтилэр. Леонид, эн ханнык олимпиадаларга кыттыбыккыный, холобура, ити эйиэхэ баал эбиллибитэ дуо биир кэлимиҥ сэмэҥҥэр? Так, отон олимпиада постоянно кытта дьыбытым оскуолаҕа. Ол да буоллар основной балларым барыта Малый медицинская академияттан этэ. Тоҕо диэтэххэ, ону бүтэрбитим, хайаабытым, үөрэммитим. Ол иһин вот именно медицинскайга киирэрбэр ол бааллара хайаабыттара. Оттон уруолу оонньообуттара миэхэ. Вот. Аха. Маннык ыйытыылар киирэллэр, өссө ыйытыаххайын эрэ. Так. Арай мин бакалавр инженер үөрэхтээх буоллахпына кэлин магистратура мединститутка үөрэнэ киириэхпин сөп. Ол идэтин улардар. О, дьэ. Атын атын направление буолла. Атын. Хаттаан эмиэ туттарсан киирэн наада буолла. Отоно тугун били экзаменнан биология, химия, русский диэн биһиэнэ. Мединститутка медтехник идэтигэр хас сыл үөрэнэллэр диэбиттэр. Мед техник. Техник. Медтехник диэн биһиэхэ у нас врачи-стоматологи диэн Били туох протезированиены ииппиттэрэ буолуо. Бес сыл. Ол биһиэхэ. Ол медтехниктар. Ол туһунан аха. Мед зубной техник диэн ортопедическая Ол онно үс сыл, икки сыл уон ый үөрэнэллэр. Уон инэн этиэхпин наада, табаарыстар, бу саҥа уларыйыы буолаары турар, ол иһин өссө төгүл сайты көрө сылдьан, үөрэхтээһиммит биһи орто үөрэхтээһин киэнэ, медицинскэй киэнэ аччыыр. Ол курдук фельдшердэри бэлэмнээһин урук үс сыл уон ый буолла, билигин икки сыл уон. Уже ол туга тахсан турар, онон били уларыйыы тахсы кэлэрэ буола бирикээс. Онтон сиэстэрэлэр киэннэрэ эмиэ аччыахтаах. Ону биһи билигин күүтэ өйдөбүт. Онон бука барытын били кэтээн көрүөххүтүн наада. Дьэ бу лабараан дитин интириэһиргээбиттэр. Хандах туттарсан киирэбитий, төһө кэм үөрэнэбитий? Биһиэхэ лабараан киэнэ бар. Баһаалыста кэлэргитигэр кыдьын тириэһинэ үөрэх, икки сыл уон ый. Ол эмиэ баҕар туга биир сылын аччыан сөп суруога, үөрэнии суруога. Онто туох даҕаны туох суох киниэхэ туох туох этэй экзамен иһин диэн суох. Докумуоҥҥутун буквардан биэриэххитин наада, чө конкурс саҕаламмытынан бар. Дьэ көрөөччүлэрбит үчүгэй биэрии буола турар мед колледжпытын ахтан ыллыбыт биһи кэргэминээн 2015 сыллаахха бүтэн билигин хоту улууһугар үлэлии сылдьабыт диэбиттэр. Аха, дьэ бу выпускниктар хоту үлэлээн үрдүк хамнастаах миэстэ баар диэн эмиэ ыҥырбыттар. Махтал. Махтал, уонна онтон быйыл биһиги колледжпыт 115 сылын туолар, онон сүүрбэ төрдүс чыыһылаҕа ону чиэстээһин буолар. Онон биһиги выпускниктарбытынан барыларынан киэн туттабыт уонна үлэлээбит бары преподавателларбытыгар бары колледжкытын билсэ сылдьын. Онтон дьэ бу эһиги үөрэххит кыһатын бүтэрбит бу выпускниктаргытын оттон эһиги оттон кэтээн көрө сылдьар буоллаххыт дии? Үс сыл устата биһи кэтиигит. Обязательно. Үөрэххэ үлэҕэ киирилэригэр Ону буквально ити Центр занятости көтүү уонна министерство көтүүр отчуоттаан иһэбит биһиги. Ханна барбыттарын ханна туох, то олох буолла. Онон араас уларыйыы барыта тахсар, ким кэргэн тахсар, ким ханна эрэ барар эгинниир. Ол иһин кинилэр буквар учуокка уонна реестргэ киирэллэр. Онон букварда ханна барбыттара бука барыта сылдьар. Уонна манна туһанан этиэм этэ биир боппуруоһу. Үөрэххэ киирэргэ холобур биһиэхэ былырыыҥҥы случай биир случай буолбута. Аттестаты атыылаһан ылан баран кэлбиттэр этэ. Олор биэрбиттэрэ ону букка бары бэриллэр аттестаттар букка бары систиэмэ тиэрэс бэрэбиэркэлэнэллэр. Онон ити боппуруос уже ох буолуохтаах. Уонна онон эрэйдэнимэн даҕаны хаччы төлөөбүт. Мединститутка хайдаҕай? Оттон мединститукка эмиэ арааһынай. Ол гынан баран оттон бары кинилэр үөрэххэ киирдэхтэринэ, үлэҕэ киирдэхтэринэ мин биир аны биһиэхэ чугастыы биллэ сылдьар буоллахтар. Биһиэхэ ординатура да баар, дальше үөрэхпит аспирантура да баар. Уонна оттон балыыһалары кытта биһи эмиэ контакпыт чугас буоллаҕа дии. Фармацевт идэтигэр ханна кэтэхтэн үөрэниэхпин сөбүй диэн көрөт. Кэтэхтэн диэн суох очно бар. Икки сыл уон ый. Баҕар эмиэ уларыйыан сөп. Биэхэ эмиэ фармация бар, быйыл 11 миэстэлээх. Сөп. Өста ыытыылар өссө киирэн иһэллэр. Ол курдук тохсус кэнниттэн оччоҕуна биһиэхэ тиип туохха диэн буолла Жатай. Жатайга. Нерюнгри Алдаҥҥа Бар. Бар эмиэ дии. Аха, Антон Дьокуускайга 11 класс кэнниттэн. 11 класс кэнниттэн. Ол этэргэ бары билээччи. Бары ити билин биһи Евгения эппитэ де үс тыһыынчата тахса заявление киирбитэ биһи үөрэххэ. Онтон биһи бюджекка былырын 5 үһэр ылбыппыт. Ол эбэтэр үс тыһыынчата тахса киһини эһиил кэлээрин диэн баран аккаастаабыппыт. 11 класс кэнниттэн оҕолору. Ынырык элбэх оҕо. Онно төһө үчүгэй специалистары бу кыайан киирбэккэ хаалбыттара буолуой. Мединститутка целевой миэстэнэн үөрэнэ киирэн баран иккис курстан үөрэхпин бырахпытым бу маны хайдах төлүүбүн ду диэн ыйыппыт. Онтон үөрэх быраҕыытыгар хайдах балаһыанньалааҕы барыта договорыгар сурулла сылдьар, эппиэтинэһэ эмиэ барыта сурулла сылдьар, ханнык балаһыанньаҕа төлүүр, ханнык балаһыанньа төлөөбөт, төлөөбөт балаһыанньалар эмиэ баар. Медицинскэйгэ туттарсара хайаан да уол оҕо армияҕа сылдьан кэлбит буолуохтаах дуу диэн. Хоох. Ондуката туга хоох диэ. Оскуола кэнни этон оскуола Успуону бүтэрдээнэ барыан сөп. Аха, медколледжка массажистары бэлэмнииллэр ду диэн. Бэлэмнээн. Аха, ону хайдан же киирэллэри? Сайка киирэҕит. Ити эбии военнайга этэбин да, ити маннык диэн. Холура успуоҕа үөрэнэ сылдьан оҕо военнайтан туох туһаммыт буоллаҕына, били отсрочку. Мединститутка киирдэҕинэ ол отсрочка тоже үлэлээбэт, син биир армия барар. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар, аха дьэ бу үөрэхтэр төлөбүрдээх үөрэхтэргэ туттарсар буоллахпытына, сыаната төһөнүй диэн мединститутка, медколледжка. Оттон ол сыаната иһин биир араас уларыйа турар, эһиги ол иһин этэбин сайтка букварда тахсар, договордар эмиэ тахсаллар, ону көрүөххүтүн наада эрдэттэн. Бу март ыйтан ыла ким үөрэххэ киириэн баҕарааччылар уже итиннэ бэйэҕит вниманияҕыты ууруоххутун наада. Былырыын холоро биһиэхэ 63 тыһыынча. 63 тыһыынча семестргэ. Семестргэ. Семестргэ диэ. Ньурбаҕа медсестра специальноһыгар үөрэтэллэрэ наһаа үчүгэй, атын да улуустарга митинник аһыаххытын сөп дуу диэн. Оттон ол иһин быйыл үс улууска бэлэмниибит аһарга. Былырыын Уус Маайа аһыллыбыта. Быйыл бола үскэ ол эбэтэр условиялары үчүгэй буоллаҕына, биһи министерство көҥүл биэрдэ онно барыахпыт. Бу элбэх паай көрөөччүбүт дьэ ииппит медколледж кэнниттэн мединститутка үрдэтинэ киириэхтэрин баҕараллар эбит дьэ бу манна бэрээдэгэ хайдаҕый диэннэр ыйыталлар. Биһиэхэ бүтэрбиттэрин кэннэ выпускниктар эмиэ киирэр ол кини конституционнай бырааптара. Ол инниттэн бу биһиги олус дьэ махтанабыт биһиги институппутугар, университеппытыгар, СВПУ-га кинилэр отделлара кэлэн биһи выпускниктарбытын үөрэтэллэр. Быйыл эмиэ үөрэхтэрэ саҕаланыаҕа. Онно үөрэн үлэлии сылдьар холобур бу Родионна эмиэ кэлэн үөрэтнэхтэринэ кинилэр эгиэтэ суох киирэннэр ол туоха конкурска кытталлар. Онно эмиэ туспа условиялаах, онон Экзамен туттараллар Ол туспа условиялара туох диэн, биһиэхэ ол эмиэ быйыл киирдэ. СПО-ну бүтэрбит оҕолор анатомияны туттарыахтарын сөп, физиологияны уонна нуучча тылын. Барыта тестирование. Минимальная 40 баллов диэн. Онон билэр дьиэ туохутугар холо предметтері Предметтері, болла. Үс сылы быһа үөрэттахтара диэн, отуон үлэлии Ота дини дьаллар. киирии мониторинг оҥорор буоллаххыт дии. Төһө Да. киирэллэрий? Биһиэхэ киирэн холобур кинилэр сыл аайы түөрт тахса студент, выпускник бу СВПУ иһинэн үөрэнэн баран үөрэххэ киирэр. Хеп Родионтан ыйытыахпын баарбын. Инникитин үрдэтинэр планнааххын. План бар, эһил. Эһил тутарсар. Киириэн наада. Киирэр дьон. Узу хөп буолла. Аха, Леонидтан ыйытыахпын баҕарабын. Аха, бу холобура эн бу медицинскэйгэ үөрэнэ сылдьаҥҥын, холобура бэйэн бииргэ үөрэммит оҕолорун үөрэх үлэҕэ булуулара төһө булдулар үлэни оҕолорун? Үлэ бары булбуттара. Отон мин билэр оҕолорум. Туох быраас булбуттара, сорохтор ординатура барбыттара. Ол да буоллар даже ординатура сылдьан биир Үлэлииллэр сороҕор үлэлиэх хөп, сороҕор. Вот. Дьэ бу Ньурбу тааҕы медколледж туһунан, филиал туһунан баһаалыста кылгастык билиһиннэриэн да. Вот ити колледж наһаа үчүгэйдик сайда турар. Итиннэ тиэххэ наада бу Ньурба Ньурба улууһун администрация улахан оруолу уурар. Улахан уурар уонна балыыһа уонна школа. Ити үс кыттыылаах бу туох үөрэхтээһин бара турар. Ол это оҕолор балыыһаҕа үөрэнэллэр. Физкультураны игин туохха школаҕа үөрэнэллэр. Туохха биһиэхэ туох даҕаны төлөбүрэ суох, то бии министиэристибэлэргэ буолар бу быһыытынан. Онтон тугун бэйэбитигэр дьиэ туох таарыйан олоробут, ол онно атын предметтэрин эмиэ бараллар. Уонна наһаа туһалаах, итиннэ этиэхпин наада качестволара ынырык үчүгэй. Бастакы күнтэн ыла оҕо, о киирбит оҕо бэйэтин бүтэрэн баран баран үлэлии сирин уже билэр. Онно уже баран күнүһүн ду, киэһэтин ду дьуһурустубалаан үлэлиир. Онон уже коллективка киирэр. Дьиэтин кэргэнэ букку барыта аттыгар бааллар. Туоҕа туохтара оҕолоро эгин букку барыта бааллар. Саамай элбэх оҕолоох отделениелар бу бу Ньурба. Итиннэ алта, биэс, түөрт оҕолоох төрөппүттэр үөрэнэ сылдьаллар. Дьэ, онуттан түмүкпүтүгэр уолаттартан истиэхпин баҕарабын бу оскуоланы бүтэрээри сылдьар медицинскэй үөрэххэ туттарсаары сылдьар оҕолорго тугу тугуһайан этитит? Эдэттэн буланнан диэк барабын. Экзаменнары бэлэмнэнин, особенно химияҕа, биологияҕа. Потом русский язык как обязательно этот туттарыахха биир. Тиһилери. Тон самое главное мотивация буолла дии. Мотивациятын үчүгэйдик токуйдуоххутун наада, тоҕо ханнык быраас буолуоххутун баараат или хайдах ханнык вузка киириэххитин баараат, ону үчүгэйдик вот сөпкө дьон сөпкө этэрин курдук былааннаныахха наада. Туонна главное мин мотивация киирэргэ. Сөпкө Дьэ, күндү ыалдьыттарбар махтанабын, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу элбэх баҕа ыйытыыга биһи бу бириэмэбит оттон кылгас буолан кыайан эппиэттээбэтибит. Онон буоллаҕына дьэ бу үөрэх кыһатын сайтаргар киирэҥҥит эһиги билсиэххитин сөп, манна эппиэти эмиэ ылыаххытын сөп. Онтон сарсын күндү көрөөччүлэрбит, күн бүгүн телемедицина оруола сүҥкэн улахан. Сибээс көмөтүнэн быраас, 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 пациент ыраахтан олорон сүбэлэһиилэрэ медицина көмөтүнэн сорох көрүҥнэри суһаллык оҥоруу пандемия кэмигэр икки бүк суолталаахтар. Телемедицина эмтэнээччигэ биэрэр көдьүүһэ бу туһунан кэпсэтиини сарсын эйгэ биэрии доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытыгар көрөргүтүгэр ыҥырабын 12 час 15 мүнүүтэҕэ эмиэ быһа эфиринэн буолуоҕун ыйытыыларгытын эмиэ биэрээрин мин биир идэлээҕим Татьяна Дьячковская ыытыаҕа. Дьэ, махтанабын бу көрөөччүлэрбэр тутатына оттон бу ыйытыыларгытын биэрэн тустаах эппиэттэри ылбыккытыгар уонна бу биэриини эһиги бу көтүппүт буоллаххытына, саҥа холбоммут буоллаххытына интернет ситимигэр тахсыаҕа эбиэттэн киэһэ аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэн.